M'a crece cu palabra di mi mama. Dedicacion Erquimo Candelaria Na Luis Daal Fierro Fercu Juliana Ahí den plaza o den barberia Ora e pidi mamo divorcia Fo'i chikitu te ku bo bira bieu Para na tranke grita kola Ta yu ochi di riba meta Manase ku mi lenga na boka. Análisis djamars ocho di mart. Saludos. En medio di tur e bochincha, trifulca, discusion, supuesto debate riba coho, Gobierno di Corsou un tin fin di presenta su plan di gobernacion, su programa di gobernacion. Ñor ei ta kua t'e plan di gobernashon, kua t'e programa di gobernashon. E yama Coho tòg? Ta Coho t'e plan di gobernashon ku tin. Ta Coho a presentá un plan proponé den mas ku 80% di e gobièrnu anterior, gabinete Rhuggenaath, tòg? Promé ta tin groeistrategie. Na 2019 pandemia dal aden, nan a pone groeistrategie un banda paso no por a operacionalis'é, ta tin otro prioridad ku yama covid. Pero en medio di covid tambe Hulanda a pone un mil miyon florin na disposishon. Supuestamente fia a pone groeistrategie un banda bin ku landpakket. Landpakket, landenpakket mi sa konta mi pasobra mi ta masha versa. Un tiki mas mihó ku pek pisa di hulandes i mi no a studia hulandes te kuakste klas pero mi ta komprende hulandes bon bon mi ta papia tambe pero tin bia mi ta brua den e términonan. A bin un pakete di pais. E pakete di pais ta filtra drenta koho ta pone nuebe shen i piko miyon florin i tres hulandes ta bay dirigí huntu ku nan konsultonan ku nan ku ta apuntá na Kòrsou. Den dje tin desishonnan ku kalke gobièrnu latino mester tuma pa reformá, fortifiká, rektifiká erornan i avensá, avansá wak ku ta yega na un kresementu ekonómiko porfin. En medio di asuntu aki, tur kos ta indiká ku pa aki sinku seis dia baril di petróleo lo bula 150 dòler. E preis di mas altu for di 2008. Merka ya ta mobilisando wak ku e por haña asistensia di Venezuela, fleksibilisando sanshonnan ku Merka tumu ku Venezuela pa wak ku Venezuela por supli nan ku make ta 200,000 baril di petroleo pa dia. 200,000 baril di petroleo. Pero Venezuela no tin e kapasidat pa esei. Su refineria hopi bia ta opsoleto, den hopi kaso ta opsoleto. Mester kapital, mester kita sanshonnan. Pero si nan manda petroleo Merka, ku Merka no ta importando petroleo serka nan, nan via di Golfo nan por haña un transport mas barato i e preis di petroleo nan por mantené nan sobrevivencia. Galon di gasolin awe tabata na Merca caba riba cuatro dollar, den cierto estadonan 5 dollar, depende e tasa di impuesto riba energia. Rusia ta di dos exportador mas grandi di petroleo na mundo y Europa ta depende di un 25% di petroleo ruso y 40% di gas ruso. Union Europeo ta prácticamente dividí di dia nan ta reuní, dia 10 nan ta reuní, wak ku nan ta bai sera kranchi di petroleo di Rusia ku ta yega Europa, pero nan por kabe keda kla. Un nan ta petroleo Merka desesperadamente a bula bai Venezuela un komishon di weekend ku a pasa pa papia di e presonan merikano ku tin na Venezuela pa ayuda humanitario, un akuerdo humanitario, pero tin nada un sale afó, so Merka tambe ke un futuro mediano, so a korto plaso Venezuela no por yuda nan. Ademas di esei, tin un piedra di tranka, tin un kabritu den dominó, ku ta Rusia. Venezuela ta bon ku Rusia, ta bai konsultá tur kos ku Putin. Putin a bai guera, Union Europeo. No por intervení a traves di OTAN drenta bai guera sino ta bin Tercera Guera Mundial. Korea del Norte ayera a disidí ke públikamente e ta komprondé Rusia i ta kulpa Merka di ta e okashonador dje guera dje invasion e intervenshon militar di Rusia na Ukrania. Kòrsou ta midiendo efektonan. Banko Sentral a saka un posishon i un análisis superfisial, falta di kontenido i análisis geopolítiko, geoestratégiko, bisando ku e medidanan i sanshonnan kontra Rusia ta afektá Kòrsou ku Sint Maarten pero te nan. Nos por soportá e preis di baril di petróleo ku tin na e momento aki? Ta ken lo bai drenta un aventura di operá refineria ku un preis di petróleo asina haltu? Ora un preis di petróleo ta e materia prima pa rafiná den un refineria, tò. Si bo ta tin mester di 60 dòler pa barí, abo mester 150 dòler pa barí. Ke men bo invershon di materia prima subi ku dos i piku por siento. Nan tin kapital, e operadornan tin kapital, nan tin akseso na merkado pa haña finansiamentu pa kumpra petroli. Nan ta haña petroli, ke eskases di petroli ku ta bai tin na mundu ku tin kaba. Merka ta pone 20, 30 miyon di su reserva stratégiko. Mundu ta bai pone 30 miyon, Arabia Saudita, Emiratonan Árabe, pa trata na aliviá un poko di forma simbóliko e eskases, al ménos e preis haltu di petroli. Biniendo bèk na Kòrsou, nos ta mira impaktonan? Nò. E ta bai afektá turismo, tekennan ta bai oumentá, kuminda ta oumentá, kostonan di produkshon na Kòrsou ta oumentá, koriente, awa, gasolin. Ta kon nos ta bai hasi? I ta diskutí rondó i koho, anto ni sikiera e gobièrnu aki por presentá un plan di gobernashon. Klaro ku nan por present'é tò. Ken ta presentá? Nan a papia di plan B. Pero nan ta komprendé un kos mas importante, koho tin dos aspekto, e parti finansiero, ku e gobièrnu aki a bisa den kampaña òf MFK ku Nashonal pareu òf apart, ku nan tin un plan B. Pero e plan B ta paña plaka. 1000 miyon. Pero koho, ta mi ripiti, un te plan B so e mester. Ki ta besi ki medidanan? Ki efekto e medidanan ta bay tin? Ki garantia nos tin ku ekonomia lo krese ku pobresa lo baha den seis aña? Nos ta bay logra den seis aña lokual den 30, 40 aña nos no a logra. Ta un kaos sikológiko, intelektual, filosófiko, polítiko grandi tin na Kòrsou pa falta di liderazgo, pa falta di hende ku ta pensa, pa falta di drenta region hasi aliansa. Ya ta preparando bia un delegashon inmenso pa bai Dubai. Minister di Ekonomia i Turismo ta bin Colombia papia kos, el a papia ku ken, el a mira ken, el a topa ku ken. Pero ke ta bai hasi? Ke ta bes un dòler na Colombia wak ta 3800 peso. Kada dia e peso ta devaluá mas, ke men di pa drenta avion bai afó, nan mester mas sèn pa nan kumpra dòler ku ántes. Nos no ta pensa tur e konsehonan di gobièrnu, e dòkternan, dòkterandesnan, ekonomistanan, meesternan, nan tin asta mas komprendé e eks presidente di Banko Sentral komo nan konsehero, pero mi tin impreshon ku sea konseheronan ta sinti koko nan tin ku hasi, Of esnan ku nan ta duna konseho na dje, ta skucha e konsehonan, ta lesa nan, ta praktiká nan. Parlamento ta mira drumi, Eerste Kamer di Hulanda bin Kòrsou bin lòbi, i tur kos ta indiká ku nos parlamentarionan na mayoria un ta lesa e koho ni nan tin e kapasidat, e destresa, e téknika, e formashon intelektual, tékniko pa nan por komprondé koho. E medidanan den koho ta medidanan ku koho sin no mester tuma nan tòg. Anto nan di bo nos tuma e medidanan si buska sèn riba merkado mundial nan a drenta ni avion paso nan fia di telefòn ku internet ku mail kaba nan a bisa nan ku no. Awor e medidanan aki un ta e promé pakete di medida tòg. I ta kòrda tempu di gabinete defuntu Puriey. Prior actions IMF, Hulanda maya nos IMF, IMF a bin kontrolá ku segun gobièrnu Puriey ta bay tuma medida, Hulanda ta asistí. E no asistí ni ku 25% lokual el a primintí. Mientras tanto, e rekolonisashon ta tumando lugá ku amen. Di polítikonan ku no a sa di defendé, hasi bon uso di outonomia, demostrá ku nos por goberná nos pais di forma outónomo hasta yega na independensia. Inkompetensia, inkapasidat. Awor, ora sa bay kue, un gobièrnu ku ta bisa bo kiko ke unda ta bai ku tene un minister di hustisia, ku minister di salú ta kore a bandanan. Anto, e minister di finansa en bes di un maneho finansiero, un filosofia, un konsepto di maneho finansiero, di maneho finansas públiko, ta yag. El a kobra shen miyon. Shen miyon. Shen miyon ta 11% di e nuebe shen i piko miyon ku nan a te pone den e kuadro di koho tòg. Ta un drùpel riba un plachi kayente. Anto e ta bini ku sofisma ku e elementonan pa distraí nos den opinion públiko ku tin ámtenarnan, funshonarionan haltu ku no ta paga belasting òf ta drenta reglo ku nan suave. Masha bon, e importante, pero kita su vishon di finansas públiko. Simplemente kobra kon e ta struktur'é, kon e ta atendé, kon e ta hasi kos. Kiko Minister di Ekonomia ta bisa ku ne bai Dubai, bin Colombia, papia ku hendenan di biahe. Boso sa kuantu gasolina ta bira na Kòrsou? E preis di gasolina i koriente i awa mas altu den historia di Kòrsou porsentualmente lo bin otro luna tò ku e preis di petroleo ku tin aki. Prome Minister ta saka potret ke ta firma landsbesluitnan, ke la bai papia ku sindikatonan. Ta inkribel kon gruponan ku a kuestioná Parkuman ta kue e programa di gobernashon di Parkuman ku ta plasmá den koho hasi di nan. Nan ta kontra e muraya atrobe. Bon ta sinti kontenido ora nan papia. Bon ta sinti alkanse. Un gobierno totalmente mediocre, cu tur respet pa tur hende den dispensa. 30 hende, 21 den parlamento, 9 minister, sin por avansa. Blo reacciona locual Hulanda bisa, blo deren de ko, un manifestacion swak, paso pueblo a cansa. Un hende di kumi Hesus defuntu Wills ku Nelson Pierre ta hasi falta pa mobilisá. Nan no por mobilisá, nan no por konvoká, nan no por hala hende seka. Public relations saka komunikado, papia na radio, kuestioná otro. Historia lo bai kobra e gobernantenan aki hopi karo. Wak boso kaya. Te mañan ku Dios ke. Ma crece cu palabra mi mama. Dedicacion Erquimo Candelaria Na Luis Dan Pierro Fercu Juliana Ahí den plaza o den barberia Ore pidi mamo divorcia Foi chiquito te cu bo bira bieu.